Ber tutwal lwak ma wun wuneno wa i Lakwec TV an amiti ajolu tutwal ki wang otyeni kun nongo lok ma watye ka lokone tye ni nongo ka pe gin mo onongo myero pe obed bor tutwal an macalo ladit Deben atamo ni omyero lok ma wan wabinywako kaka eni-ni wanywako pi dakika mo manok tutwal dong lokke bene pe dwong Kit ma wuneno-ni, en aye kit atye kwede. Acholi pi gutte, myero wunge ni Acholi pi gutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Acholi pi gutte, myero wunge ni Acholi pi gutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, waroreteku, koribajiji. Ber tutwal lwak ma wun wuneno wa i Lakwec TV, wun wutamo ni ngo kikome ma tye ni wan watye ka lok iye? Atamo ni man eni pire tek tutwal itye ni kong wan wanyamu wiwa kekenwa wek waniang ngo kikome ma wan watye ka lok iye pien ni lutuwa jamine kit ma wun wuneno kwede aa papatte tye dong ka papatte tye lokke tye ka man an abino botwu kun amito ni wanyamu lok pol kare an aketo lok ma nongo man jami ma nongo gudo kom kaka ma megwa macalo leb acel pe amito wacone ni gwoko nyo lwor acholi kono nga gini keken pien ni wan ni an dong kit ma aniang kwede wan ducu of course wan watye acel ci ka dong watye ka loko lok eni waloko lok me leb pe dok waloko lok mo mapat en aye gin mukelo an kakany tye ni dong labongo balo kare lutuwa oye wek aya lok ka maleng pien ni i kit ma onongo an agine kwede ayubbe kwede me bino botwu onongo amyero alok mere lok manok keken ento pi lok mukene ma nongo tye ma pire tek tutwal oye wek an adony atir. Nyinga kilwongo ni Ladit Diben, man Lakwec TV ki dong bene mapat ki enoni lutuka. Amyero awac botwu ni Acholi Province ma nongo en aye tim me tuko odilo madit pi Acholi Province man bac ma megi ma i kare mukato angec onongo wan watye ka tic kwede macalo lajog lim bot Acholi Province pien ni dano pango giwoto gicito kwede i kabut piny mapapat enoni ki gum marac onongo peko ma peko-ni enoni lok me can me gudi ma lubbe ki lyec ma ongolo gudi ci omiyo akciden enoni ononge ma an akelo botwu lok eni ki wiye atir ma angeyo ni wun jo mukene dong bene wuneno wuniang ngo kikome ma an onongo acwalo wiye atir-ni. Ci mono enoni kono lutino kwan ma onongo gitye ka cito ma onongo gucito gua ki i yub me tua ma gin gucito i kabedo me Entebbe man gang kwan me Favor of God Primary School now Favor of God wan wangeyo maber ni Favor of God tye man dul madit ma gitye ki gang kwan gin gitye ki kanica gitye ki radio station. Gin onongo guyubo yub me wot pa litino me cito ka neno piny i piny mapapat ki gum marac pi peko mogo ma obedo tye omiyo gin gunongo awano i gudi dong awano-ni enoni amito ajing cwinywu lutuwa pien ni jo aryo tutwalle en aye gunongo awano matek tutwal man en aye driver kacel ki co driver ma onongo gin gubedo anyim. macalo deputy head teacher me gang kwan me Favor of God Primary School en aye gucito gunongo awano gin aryo-ni pien ni i kare ma gin gugoyo lyec ci maraya ducu me nyim mutoka oonye ci opoto i kom wanggi mukene ongolo komgi mukene ongolo wanggi mukene kabedo mapapat maraya owano dano wun wungeyo maber maraya kit ma nongo wano kwede dano ci en aye owanogi ki dong lutino kwan mukene ma gwoko nyo guyoko wigi ki ngagi ni egoni bene ret mo marac tutwal peke gin ducu kicito kiketogi kicwalogi i ot yat pien i kare ma onongo dong awano-ni enoni otimme Favor of God ocwalo mini bus ma meggi ma gin pol kare gin gitiyo kwede me kwango lutino dwokogi ki kelogi i gang kwan. Gin gucwalo bac ma megi ci obino ogamo lutino ki jo ducu ma guwane kicwalogi i ot yat laco. Man en aye gin ma ocito ci timme ki wang otyeno ma laworo me nino dwe 27. Tutwa, angeyo ni koni obipenyo wiwu tutwal pien ni lok me Title kikome bene ka pe kigonye maber you may think ngat ma ocoyo ni is actually confused ci lok enoni pe tye ka meno en omiyo an acoyo ka meno pien amito atucu lok me awano ma tye i Acholi province ki dong lok ma dong tye the confused of the confused ki dong lok kom KD Kricito man ma omera acel ma en kome dong en oyekkeo macalo ngat acel ma omiti en ki tute matek tutwal i kit me neno ni eyaro deyo pa gamente nyo gwok ki jo ma gitye i gamente man KD Kricito. Eno-ni, man en aye lok ma tye ma an tye ni ki wang otyeno ni abinywako lokke ci akelo botwu kakany. Angeyo ni wun jo mukene bene wuneno lok ma Ozele, Ozele the champion doko Ozele in my own opinion Ozele kombeddi ni is a very reformed person. An amito awacciwu lok ma Ozele oloko weng ka wun wuwinyo ki kore ki kore Ozele oloko lok otyeko weng. Pien ozele ada ka onongo en winyo lok, onongo koppe tye ka ma en tye iye ni, I have people who actually really really wanted to support Ozele and because of behavior pa Ozele, joni ego ni weng gua gudunyo mot gua gucito pien onongo gitamo ni Ozele tye ki talent, a rare talent pien eni pe talent ma ceng jwi wan wangeyo ni, a rare talent. ma onongo kiromo cwalo ozele gwoko nyo bene ca mukene cito kit ma luwotgi tye i Nigeria luwotgi tye kwene ni onongo ki kit lok me cam eni nongo en bene ilo rwom me kwo ma mege kit ma en kwo kwede so dano ma onongo gitye willing me konyo ozele i yo madwong ata me yubo gin wotte ki neno ni ozele myero ocit i but piny mapatpat nongo bene tye ento pi kit gwoko nyo Kit ma en kwo obedo ka diyo en ci obedo ka ye jami mogo me miyo miyo ma lutela tiyo kwede ni man en omyero in icit iyet angati icit ilok lok ka man i kom ngati omiyo ocito ci obalo man kariya ozele man atye ka loko lok me kariya pien ka lok me cam Lok me cam obedo nongo talent dong talent bene ka ce oo lakite mo doko kariya ma mege ci en omiyo an atye ka lok man ci omiyo amaro maturity ma en kombeddi obino kwede pien ni ka wun wuneno maber lutuwa lok ozele oloko lok laco kikome ma omiyo tam kikome ki KD Kricito dong KD Kricito gin mumiyo an akelo lok eni-ni pien ni bedo calo Bedo calo omiti ki tyel kore pien an angeyo ca ma kwo doko tek tutwal i kwo pa dano ma dong dit ma nongo ca okene gwoko nyo bene dako nongo otenyo like nongo ca okene gwoki in pe itye ka bedo i kwo mo mayot tutwal gang mo bene peke ibedo i loc like that is the thing so Ka pe kicung kwede acunga, you know, it, it becomes difficult. An wiya po i kare ma en oloko i kom an kacel ki Father Eric, aneno ci awaco ni no, maybe, maybe people should actually stop. Pien nongo dong kikato wa ki mine weng ata, kono lok arace, kono dog olabbe otimme nining, kono nga, lebbe gini weng obedo dwong mere ata. Ci dong awaco ni no, like this is something we cannot do it. you know pe wabedo ka cito i lok me yer timo atak ki nga gire you know pien an personally pe aromo kwero ni dong ni latin angato moni pien dong rac mada nyo pe aromo yero ne pien dong lik mada you know there's a way ma it's very exceptional ma I treat it as enoni nongo obedo cal I categorize it i kin goro ki nga gini jami ma pe kinyerogi you know jami ma pe kinyerogi like disability and all that. So um, I was trying to tell people ni ojana wun ba Ka twero wutim ber pe wugine pe wucit i lok enoni. Ci man I'm happy, I'm happy to be honest. KD Crystal ka in ineno lok ka eni and you should actually thank me. Pien ka in ineno rwom man onongo dano ocako dong yero kwede mamani kono lunyoni ni kono nga gini eni ba onongo dong rac. And by the way, I am personally so, so, so grateful. Bot wun ducu muneno wa i Lakwet TV kakany because wun aye opilo wiya ever since aloko lok eni ni all of a sudden dano ducu whether ineno kit wa i comment section ineno mere just the anger but no one is actually there to insult. Ci KD Crystal ka onongo pe gin mo onongo myero ipwo an matek tutwal pien ni I feel like this is not even worthy, it's not worthy. Pe omyero kiyet in, pe omyero ki because in lanywali, ineno we, in lanywali and ca mukene lutino kin piny mapapat ka dong lok me lik eni nga ca ducu gitye ka yero in kono nga gini eni. Lutino, how do they feel, from their different schools ma gwok gin gitye nyo from their different communities ma gin gi living in it. Ya in bene nongo latin kodi kara ah, in bene pud bani kiyero wa ko i internet ni rac matek kono nga like it does not really, really, really come out. See, you should really thank me for that because I've seen dano ma gitye ka eni macalo Lakwet TV fans myero apwowu tutwal aneno winyo lok doga juko yeto KD Crystal man eni yomcwiny ma atye kwede i kom wun ducu alego ni wumedde ki cwiny acel-li pe wabedo wunu ki cwiny me tele pe wabedo wunu ki cwiny me yet an ka calo KD Crystal eni sorry an ka calo Deben eni pe atye ki kit keco mo i kom KD Crystal pien ni en nongo tamo ni gwoko nyo en dong eloko lok mo maber mada. So I don't want this to turn into something ma en kun nongo tye ka bedo gulu, but no bedo street lawyer pien kit wa Father Eric bene ma en loko i kome no en bene tye gulu kakany. So dano ma nongo maro Father Eric, dano ma nongo maro ladit Ben gitye gulu kakany ka dong in itye ka loko lok ma kama eni ce gwok gin mo tim in okay no it is beyond our control ma enini an myero akel mere calo a disclaimer because pi kit lok ma nongo in iloko pi caro caro ma nongo pe ingeyo ngo ma myero iwac kwene it causes you problem ineno we ci ka ce inen ngat mo kono obino ocako loko lok kaka ma en ocako timo gino mo dong omiyo odwoyo iti kono dong ocwaki kono otimo nini that becomes beyond us ineno we that's why watye ka temo ni kombeddi eni wajuk dano wek pe gubed ka yero pe gubed ayero in nyo gwok pe gutim gin mo i kom in. So KD Crystal ka ce gwoko nyo in itye ki neno maber pi actually because iwinyo kit muzelo wa kwede wa ni con ibedo ka cwako kono lok me balalo kono nga gini and kit ma tam pa dano tye kwede kombeddi lok me balalo and the rest of it keli peko kelo mono in doko lamone pa actually ci mono eno ni tam an atye ka miyone boti macalo an ladit Ben pe be amiti adoga oroco matitidi ka waco lok eni dong ka wa moving forward in yeny yoni yeny ceneni gwok ki yo mo mapat but ka lok pa Father Uma ka Father Uma tye ka loko lokke kit ma Ozelo owaco ni atamo ni tim ber wek Father Uma olok lokke man eni latic pa Lubanga ma kiwiro awira dok bene tye ki niwire i kome ma ka nino mo oloko leb mo i komi doko rac tutwal atamo ni ka waweko eno ogak kenyo Father Uma Eric in imedde ki lok ma megi ngat mo keken ma nongo gwok tye ki tamme mapat omedde ki temo gume i kom in ento pyem ki jo ma tye ki niwiro i kome obedo gin marac tutwal man eni atamo ni an awac ka maleng wek pe nino mo gino mo otimme i kom ngat mo kicako waco ni a kono ngo tuc ki ngat tele ki ngat ma tye ki niwire. Bedo gin marac tutwal. Ah, ka dong wamedde wacito anyim, ah, atamo ni lok pa KD Kricito an dong ajengo ki ka kenyo, kun amiyo tam ni omera, angeyo mere in ilwongo an ni an okeyo, kun anongo ah, in pe gire inera ni, yeah, atamo ni in bene imak berek pien an pe abedo dano ma laming. Pi jami mogo macon ma in ibedo ka timone i kare mukato angec kono nga gini ini an adok ni an abino ci acako yare ka maleng oo kadi Kricito onongo kono timo gini eni nyo kono bino waco lok eni bota kono no I don't do those things I'm way beyond that I'm way level above that an pe aromo timo gin enoni ci atamo ni man pire tek tutwal ni I make this clear macalo in kadi Kricito. Timbe, timbe ka itye ki itye ki namba cima ka pe gwokke nongo irwenyo arwenya ka itye ki teko mo keken bot an nyo ki an macalo an ladit ben timbe ikubbe kweda pien ni en in ineno an ni eni-ni ingeyo lutino wa li en man ma kilwongogi ni like I'm so shocked I'm really I'm really overwhelmed by this to be honest I'm over over overwhelmed with this. Yani, macalo an ladit Ben, I know I've done several things. I've probably done things that I even don't know that I did in the past. There's some that I did that I don't remember. Okay? But it has been to my shock ni lutino ma megwa ma kilwongogi ni ghetto youth nyo gwok agu nyo gwok kanga they really appreciate me. They really, they really, really appreciate me. Pi gin mo keken, I know I've not done so much for them, but they really appreciate what I, the little I've done for them at all times. Ci man konyo me wacone ni gin mo keken romo timme ma nongo wan pe ongeyo kit otimme kwede but nongo ka kiwaco ki tracing ci inongo ni nongo ca okene it's because of being at the side of someone. Ci atamo ni kadi Kricito in in itye dano madit ma onongo kombeddi in omyero pe ibed i loc ibed mere o kacel ki famili ma megi kacel i rit ci lok mo keken ma in iloko lok onongo pore man eni ni tam ma amiyo boti ma an atamo ni omyero iti kwede tii kwede bene calo gin ma pire tek adada. Now, lok dong tye matek macwa an abiporo lok eno ni an omyero acit ka mukene. Kombeddi ni ko lok bilelo ki kono lok ki kono nga eni ni lok pa bilelo gili eni ni an atamo ni do I even say this? Oof, it is it's painful, you know. It's painful. It's painful that I have to say this, but lutwa wun wungeyo maber ni macalo an ladit Ben, abedo i kin jo manok ngo macoli ma gubedo ka tute matek tutwal ni the issue of balalo eni ni kinene gitiyo iye. Dong i kine kenyo wabedo ka konyo dano i yo mapapat madwong bene ni lok me ngom acwali acwali myero ogwok ngom, acwali myero oti matek me neno ni ngom ma megi gigwoko. Apwoyo wun jo mucung kacel ki ladit Ben kacel ki lakwed TV me neno ni wot matitino eni wan wa a wadonyo kwede i kin paci mapapat. Kom wot wa li ego ni wacito wabedo ka pwonyo dano i yo mapapat kit me gwoko ngom. Not particularly personal attack mo gwoko nyo i kom balalo, but also airing out activities nyo jami maraco ma balalo tye ka timone i community ma megwa. Ci, kadi ka bed ni watimo li enoni, gin enoni ocito ci kelo dwagi bwura, ocito ci kelo wek ayela i kom an macalo ladit ben ma omiyo en ma an aloko ni bene pe angeyo man kong dok iwinyo igoyo cim dok dok itye ka lok i kom balalo dok itye ka loko lok kom balalo ikwaco ni ngo kono you know all these things are there ci wan watye ka kwo i lobo mo ma an amyero awacwu ni lutwa ka ce wunen ngat moni gwoko nyo ling ma pe loko gin mo nyo gwoko pe tye ka timo gin moni ma gwok wun wubiko ni onongo myero otimmi pe ni gwoko nyo lalworo ento ca okene nongo tye ki neno ni ka li eni gwoko nyo bikelo lok me to and the rest of it ci pingo pe io kaka moni ma nongo gine pa dibe wa ngo oyo lurubo luporo nyo gwok itim gin mo ma in itamo ni pe keli gwok to gwok itim gin mo ma pe ingeyo ni gwok nino mo iwinyo aa ngado onongo accident gwok nyo aa ngado nyo gwok gin moni ee gwok ngado kicelo i kor yo ki nga gini you know all these things are possible ci an anongo lwogi bwura obwura li ego ni an atye ki litino matino latinna madit loyo tye mwaka 11 dong ci nga ma koni bigwoko lutinna ka dong an ape kany ineno so these are the kind of questions that we would like to put across. Kare mukato angec an abikok keken ni aa lutwa wukonya an calo ladit dipen gira mo pe an ape ki cene wukonya kadi gin mo manonok wutim bene wu supporting an acholi mo ma ye pe. I know a few of you did but wan kobedo watye ki alip 30 ki wiye of subscribers people who follow Lakwed TV people who don't pay a penny to get information ki gang ka eni but no one still even feels like it's worth sacrificing latic cene mo kite matitidi to support Lakwed TV. Most of these thing en ma wan watye ka timone kaka eni ni if we had chosen to do the monetized kind of content, we would be there. We would probably do something. But an as the Ben, aneno ni, this should actually be something that transforms the community. And in most cases, in most cases, that now this the monetization, the support comes from you, the viewers. It comes from you. It does not come from the YouTube. Let me just admit this. YouTube at the end of the month, yes, me all a teacher and money Kenya, but that money is not even enough. Like it just probably pays a few things, a few utilities, not even rent. Konga again, it does not do that. So kadong an abino ma an apenyo lok ki botwu ni yani a ujana lutua uchung kera an calo ladit ben ape ki gin mo tyel kora acholi kute mot ento lok me balalo lok me peko pa acholi an aye atye ka tero iye kora. Ah, ladit ladit Ben in aye laco kikome cung cung pi Acholi cung pi kaka no one is there to support you to make sure ni icung pi kaka. See, I don't know whether we are just confused. We don't know what is happening. I even came, there was a time I was like, this is how you can support Lakwet TV. Kono ngagi. Karmone, I honestly, I wanted to quit. I wanted to quit. I wanted to quit. But so many of you came. Ah, depend where Berry. You make sure you continue with it. Please make sure you continue with it. Please, Timbe, continue with this. I am professionally a social worker and I hold a bachelor degree. Mano mira acher ka timo tij mo, gwok ki ka mo gi ngano. But I chose to do community transformation. Mano wuon aye gwoko nyo cung keda, then we do this together. But aneno myero gibed calo monitoring spirit. Ah, depend. You an bene aneni ya. But we cannot comment. You one one we cannot say what. We can just watch you one sided. Depend. We cannot like. We cannot comment. We cannot even just me are gonna be a member of Lakwet TV. We cannot do this. Don't do that. We have so many options. Kwenye Lakwet TV. I always put my number. Let me even display it right now. I always put my number. And I say, please, guys, this is my number. You can support Lakwet TV. No one chooses to do it. Now, every evening I'm being trailed. I don't know even who is watching me right now and who is following me right now because of Piny Niatachung. Now, getting back to our point, ka dong ni nino mo ni an ladit bene in winyi dong pe dong aloko lok mo madit tutwal the way I used to. Bos mego bï wero wero an atek kï lwak ngat ayela pe ka ka kaka ayeba ïnënö like kaka pe tye ka ye gin ënön ni. So an pe atek kï lwak because kaka pe tye ka ye gin ënön ni. So what do I do? An atye kï latin ma lutino matïnö like I say ka pe anga m'obi gwökö in this era anga ma iwinyo yang ni a ömïn won ëthïnö dong ögwökö gïnï ögwökö ögwökö latin ömïnë lutino alyel-li mada ma dong ögwökö lutino lutino kwö na bër gitye ka kwö na bër labongo ayela. Eno ni is long gone ïnënö so I cannot actually place my chest there for everyone and then at the end of the day no one is there. People will tell you, ah, depend in aye gino tutwal. I want to kiri, want to kiri, and no one there supports you. Ci ka dong owinyo an pe aloko lok mo tutwal lok kom balalo oniang ni bene atemo ya oniang bene ni kwöna bene pïrë tëk pïën dï ben na kwö kï dï ben m'öthö kï dï ben na gwökö onyo kï makö amaka ï buc mënë na bër athamö nï we all agree nï dï ben na tye ka maleng man all the time it brings us content më lok na bëcö is much better. Cë ömïö an amyero apwowu myero apwowu gïrë ëntö pëkö ï ngöm Acholi to dwong ba pëkö më ngöm Acholi eni pe nï dök kï lok kï Acholi më diaspora këkën ën gwökö onyo römö tyeko lok onyo gwök nï Acholi më gang kaka eni gin mïtö rïbö cïng an mïtö rïbö cïng eni kom cïng kï kome ma pe dök moni ënö nï ya römö bedo nï gwökö onyo ëka anën köng nga gïnï tye lok ï lain kaka eni cë wëk acak mïö labole kï nyïng-gï. Pe gwok koni ni ya ni ni gine ah, ni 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 gwoko nyo woko rac Paul gi romo bedo dong nongo dong gukonyo dibeno an dong akonyo ko gwok dong gukonyo lakwed TV o an dong akonyo ko eh kono akwat akwat nyo aya ni dong nyo gin no you know ah, ki dong alele Wilbert it's not like that it's not like that Dano madwong i kare mukato angec gumiyo ira tam ni ladit diben ka dong inongo ni ba Acholi dong ye konyi kor ba just switch the content leave Acholi will never support you just leave gin ma itim just switch the content I looked at it I was like I'm like this is not what I wanted I thought maybe Acholi would come to understand that this is very important and we stand together and watimo gini gini ducu kacel support. We do the mindset change, we do the attitude change, we do the behavioral change. In ngat moni a ki Kampala nyo gwok a Ulaya nyo gwok pe dok icito i center kicako dok ee a di o pe a kong di kong di itim gin mo kong dong dong ke wilo wa kongo mo pe dong iweko wa nono. Like those are the kind of behaviors ma nongo ka onongo waloko ma pe latin awobi matidi ma tye ki kero ma onongo romo pur maber ma pe iwinyo koni ni gwoko nyo tye ki peko mo me kore kono peko kome cer nge kono ki nga gini a kidiko ci cito i centa ka kuro nga ma obiwile kongo if that was the idea like like i, i, if that is the mentality ma wan ocito wacako scrubbing off then we replace we reinstate we reinstall a different thing. An atye ki kabedo mogo ma ka dong ao kadi wa lamera mo mer ma dong bedo ka man dong pe pe ilo wa wiye malo wek oneno nyo kiwaco mere bote ni aa di bene aye obino dong bedo pe yela because ngeyo ni abiwaco leb mo ma pe ber i wiye that is already part of the mindset change, attitude change, the behavioral change. Pien ni in en ma neno in igwara in ia ki gangi ibino io i center moni kenyo ni nongo inge ni nga ma obiwili kong. If we don't start facing some of these realities, some some of these facts, we shall continue to see useless members of the community, useless youth. Wel odiro mukene olam ka ineno inongo tye ka leyo taa ki latin tye ka leyo kongo gilaci ki latin ineno so it becomes so annoying so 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 sorry like so annoying ladit moni itamo ni omyero en obed laco gang co bene dong tye kidiko con en obino en aye dok bene bwoto kom ki latin matitidi ya ni nong kabedo pien latin matitidi-ni gwoko nyo tye ki cene moni ma kodi cawa mo bino bino yabo ngo bino yabo gine I mean bino bino cako wilo kongo this is the community we have and this is what actually triggered me ni watimo gin mo pi paco let's change the mindset ka an di bene awor acito i kin gang ma i kin gang kunu what I do is telling them the truth nera mo yang onongo pe mara ento yo ngeyo niang lacen ni ya u latin bed akara onongo oloko lok ada pien ludito luwil guwaco ni ya jal in ineno tin latin aye dong okeyo be ba en aye dok onongo myero odok won laa an ao kabedo mo. Nera kikome ma onongo myero owacci ni, Latin bin wek amaki gweno, idok kwede. Aa, di o ber. Aa, dong dong kaka in dong ka icako mere ki kongo kono ki nga gini? Ci awaco awaca ni nera, ngo mutimo in? Pien an angeyo calo an macalo dano ma nongo atamo tam matir ma nongo wiya tye wic wic ma nongo wic malongo ma pe aneno kit tim ki kit wic atata-ni. Anongo rwatte tutwal ni omiti in macalo nongo in nera ki kit ma adongo kwede angeyo ento nongo in itye jolo an bene pe ijolo an ite kongo ijolo an bene onongo dong ka itye te kongo onongo dong ibwoto bene te kongo iwaco latin wacit gang okeya wacit gang o gange eni ni dek moni ma tye ni kong dong kitoko okeyo camo gweno moni ma tye ni kimako okeyo owot kwede kitweyo tyene okur ca me wot pa okeyo. Ka dong ki kit ma piny odongo kwede ni eni dong an macalo dong okeyo dong awaco ni aa nera ni to nera kikome ba man eni aye won laa kikome an dong acako yubbe pi nera mogo koni dong an amiyo cene nyo gwok an ayubo gin mo ma nongo an awoto kwede ma nongo dit loyo gweno ma en omiyo bota ni tyen kiryo nyo kidek man onongo kwo ma kit ma nongo calo wan Acholi myero wakwo kwede. And these are the things ma onongo o dragging an me waco ni a di ben tim content ki leb Acholi. Pien leb Acholi li eni ni this is the only way you are going to transform your community but the community does not want to support the ben to do this. Wun jo okene wutye wulony, wulony ma pe Wulony ma be walonyowu be pe me mit. Ka giwinyo cen awinya ma wun wutye kwede, but no one will actually share idea ki the band niya latin nyo gwoki omera nyo gwok wode ke ka onongo in itimo gin ma kaman angeyo ni gin ma yelo in en aye cente. Ka ibedo ka timo gin ma ka man, onongo kono itimo gin mabeco ma pe tuko tuko i Acholi. Cok en olony ma pe dong tuko tuko. Mukene lokale kakany ba, mukene tye ki hotels madongo, mukene watye wa ki gang mo ka gine ka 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 gang piko mo. Jo okene tye ki facilities madongo, jo okene tiyo i UN, jo okene kono tiyo kono i ngo, tye ki cente. But ka odok i lok me roco paco nyo gwok yubo gang, aa an koni an koni ki gine koni kiwinyo an koni gine. Acholi, acholi, acholi. Ah, diben koni lonyo. Koro wun wubedo ka miyo cene ki diben, diben lonyo. An atimo jami madwong. Jami madwong ma an atimo oloko kwo pa dano. Lok mukene ma an akelo ma nongo in ineno dano tye i peko, akelo lok eni-ni. Aa diben waneno ngat moni gine cene moni en ko cit tim gin na kama eni ko cit tim ento diben obibino penyo kadi wa ciling 50 pe kibimiyo. Giben ya openyo equipment, amito alok lok equipment eni, amito alok ki iye nakanaka. Lutuwa, an apeke ki equipment, apeke ki kamera, apeke ki ngo eni, wukony wutyel kora wek ot oto ayelle. Anga mubino? Anga mubino? An ape ki cente. Ka onongo atye ki cente onongo pe apenyo cente botwu. Onongo pe aloko lok mo ya ni kityel kor lakwed TV. Ka onongo ni ya cente tye. Ka onongo atye ka tiyo tic pa komuniti. Ka onongo atye ka tyelo kor komuniti. Wa labongo penyone botwu. Pien I could do it if I had the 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 gine the money. Ci an amyero awac man, lokke lit pien obio kare mo kit wa wun jo okene wubicako ni aa ladit Ben kiwila an pe awille. Ka ipyem cwal ngat mo kong ki cene me bino ka wila ci ibinongo ripote. Ka jami pi kakana pe awille. Ento ka ka ma an aneno ni Acholi pe cung ked an, Acholi pe romo cung ki an tutwaka ayelle agwok familina ma pud titidi tutwal-li. An macalo dipen i mitina an amito anywal o calo Acholi pe anywal nywal atweka en man en ma kipimo ki gilli eni. Lutino adek dong nongo miti an dong abed pe wewe. Lango kobo ni pe awot i wel odang. Ci lokke gire aloko lok me cwercwiny pien dano wigi onywene-o, dano pe ngeyo ngo ma omyero gitim, dano pe ngeyo nga ma omyero gikony pien an empowered ben romo timo jami madongo adada for the community. Aya, ber ka kitye ka oro calo ladit Diben. Ah, Diben, eh, un, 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 ko, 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 konyo. No one will actually think ni dano eni okwanyo cawane. Dano en ma in itye ka ore ni, en okwanyo cawane, nongo peke ki gin atima. What is this? What is he going to benefit from gin ma in ioro en ki iye ni? We don't think that. An peya aneno ngat mo ma naka yang ya ni ojalle ma timo jamine pi nono pi nonono ci maber latin acholi ba nyo gwok ma tye acholi ma giwaco aa kwone olokke mada. Pien in iromo jalle ya ni ibitimo gin moni, ibicito i or moni ma cwalo oori iye, but just because in imoko latin tam moni gwoko nyo pi something small, kikuro just a small thing. Ka di ben gucamo cene, romo bed tye a difference of alip 5,000. Giben gucamo cene. Romo bedo a difference of ciling 2,000 nyo nga. Eni dok ka otimo ngo? No one is actually querying why you did not actually put anything for your service for doing that. But they will actually query ciling 5,000 moni me wel mwak ma onongo olokke aloka wel cukari gwok oa from ciling 5,000 to 5,500 now times 10 kilos it will cost more 10,000. Sorry, like more 5,000. No one wants to understand that. Kikuro akura. Omi kare mo ma onongo omego mo obedo ki peko mo. Ci dul mo, community mo ma kaka mo gujogo cene ma romo alip miya abicel kong adi gini. En dong an akati ki tam an awaco ni now kit an kit jo mapapat kit ma wun wubedo ka nene mukene ma an dong ayare i yamo gulokke moko gulokke matres gulokke nga gini dano dong otero ya pingo pe kita latin pa dan-ni eni-ni nyo mego en ma wun wutye ka mito konyone-ni kit ma timo biacara pingo pe kimed rwom me biacara-ni wek tutweke biacara eno-ni dong pe dok wacako miyo rec ca ducu wacomo mere goli i cing latin pa mego weko latin pa mego-ni dong medde ki kelo cam nino ducu pien nongo kimedo ctok i biacara ma en tye iye-ni wek to nongo kibwote ki i lok me cat ducu miyo ni ya wamiyo moko ee ya wamiyo cukari cukari ki eni kimato kor kare mo tum mo amiyo tam bot komuniti enoni lok mutuc bota ee ladit Ben kono en en miyo tam macalo meno ni en onongo jogo ciling adi iye. En en miyo tam ka ma eno-ni, wan ka dong wan wamoko tam ma wamito ni gin moni myero otim oti ticce dong pe waloko eh? O kare mo ma dong abworo aweyo cim pa jo-ni eno-ni nakanaka bene pe angeyo kit ma guo kwede gang. Because I was just giving my time like I always do. I just give my time. No one even values it. I give myself, like, do it. It's a voluntary thing. It has no monetary attachment. Koni ngo, ngi gina, eh, koni gwake an di ben wek atim gina eni. Like, you need to pay me this. I don't say those. If you have what they call gratitude, you will say, yes, maybe Ben has. Ben deserves this. Jale no mera tinti. Ento kaka does not appreciate. Namachima dong tye almost 20 minutes. No one, no one, no one has ever sent me any money here. Just see. No single money. That tells you everything you need to know about Acholi. So ka dong oneno nino mo, da bino loka belelo ki nga gi ego ni dong da loko ko. Calo an, I don't give my opinion. I don't gwoko nyo dong. Pien loka father gigwok bedo dong ca kene bene tye ka bworo kwona iye and the rest of it. I don't even put that. Just know, ni the Ben did not want to do this. All of a sudden, you see I switch. Just understand me. Just understand me. I really wanted to do this. Like, just to do this. The other time when I came, woo, I want to quit. I really, really wanted to quit. Ah, ko, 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 ko. A few people just, eh, gonna, ali piari money and ali piari money and ali pa money and just to chor toka. And it's the same thing going on and on and on. Ka onongo ni mere amyet mërë mïö pï alökalöka pï kwö there was so many opportunities but akwërö pï lok më reputation, akwërö pï lok më anyim na mëga, akwërö pï lok më bedo cung ï lok ada na calö Acholi kit na yang Bicop Öcölagï kacel kï dhanö na papath onwongo gï pwonyo kï wan Acholi nï Acholi in wëk kinge nï in Acholi nwongo icung ï lok ada, ïgak bënë ï ada, dök bënë ïtö ï ada. That was the kind of pwony na ka an awinyo ringo ï wia all the time. Kï caa mökënë gwökö nyo pïny lökï cë Acholi ën kit na wun mökënë okudeo kï konywu ni, an mene akudeo kï könya kite na myero aköny ködë Acholi. It's a win-win. I stay alive, you stay with your money. It's a win-win. Stay with your support. I raise my children. Now, for those of you who have been to my home, ungeo maber, how I have managed to put my kids in line. You know, some of you have been to my home. You know. Latin bino moro welo kit ka jo no ocung acunga pe oneno ni welo tye bino gung moro welo. Moro welo oa oweko derio ki welo. Pe yelle pe bene bene pe kiwoo atata ene a koni kiringo ko i wi welo kono nga gini. Gin moni gwok gin acura kï mïö ko kï welo nga gïnï ënë kono nï lütïnö rare ï gin acama kono nga gïnï. Gang bota pe inwongo lakodi gin nön. Welo dong welo, welo dhanö na dit guest of honor kï wörö ï rwöm mörö këkën. Bino ï moro ka kï penyi ïtïtö wëng ka kïtyeko dong ïtap in ïa iwotho ïcërö. Moko ka ka tuko cë ka tuko. Moro ka calö ï bedroomwu kama nwongo tye tïmö gwök wunu ï assignment kï nga gïnï, woto cïtö giwu kunu. Pe kï nyupe kï wörö dhanö. This is something na yang cön lunyodona onyutho bota ma onwongo wörö gak wörö. In ïkwangö ïcïtö anyim. Ci jami pa Acholi caa mökënë ituto ëkwër paka oi öcök man kï bye në. Something I really, really never wanted to be an advocate for. I wanted us to scrap this negativity ma watye ködë ni. That's why whatever I've done in this world, in this community, has been about mindset change. Weko Father Uma olok lokke Ben ka dong pe kï supporting cït gïrë kï yoo ne. Let him do whatever he wants to do now. You may see me on the internet here. It is until you come here, down here, here, here. Then you'll actually understand me. Ask anyone. Gonna boss me, gonna bold simple man, gonna twongweno, gonna ngagini you ask about the Ben. Not more can Eddie Wizzy, Pato Lover Boy, Kiddy Face, Janet Priska, mention them. Ask them who Ladit Jiben is. Tupi Gogaflo, MC Everday, MC Young Money, Rakas, Badman Solo, MC Lucky, anyone, ask randomly who is the Ben? Timo Gianango. What does he do? How does he behave? Ask. Ci loka loko gire dwong cwinya ocwer ento ka dong oneno jami mukene dong pe atimo. Ka dano mogo ma onongo yang onongo wun wunenogi ma ma kiworogi tutwal calo ladit Nomad Mao and where he is right now. Dano mogo ma kiworogi tutwal macalo Akol Anthony Honorable, where is he now? Dano macalo Honorable Ojara Martin Mapenduzi, where are they now? I'm not saying I'm doing anything similar to what they did. I will not do that. But I may just decide to, I choose to keep quiet, do my own things. Cierre poro, aturi mwaka achiel ma be pung'e ng'o time. Koro tuol to ato gi di lum kuna. I don't care. Cierre pu, can't do it. But I thought this was bigger, like something that we can do all this together and we transform our community. So, Wakanen, what you people have to say about this? But the confused of the confused tells actually the whole story. I don't know whether Tino better look la la mera mo achiel. La mera ma penny man blood sister. But one particular person, well, we have always shared ideas. To Australia. She came out. Where the Ben? An and Minarani. I feel ni ka ngat mo bikonyo lawore omyero kony mano pud kwo pe ci kur ngat mo ko to like we always do here in actually man ko un ko ba God forbid an pud amyero abed lobo-ni God forbid un ko kur nino mo pi lok kom tero kor pi lok akaka kwany kwo pa diber-nu winy dong. An mega moko gutye acel, mucele gutye acel. An abicele an abiyele ayubo lok kom kasket-to nyo coffin pe angeyo ka gibitiyo ki leb mene. An gwoko lyel i ot fridge an aye atye ka cung iye. Aa lok me welfare wan obicung wabineno dek me obedo tye dano obedo. Yang di ben penyo kony kakany. No one wants to do that. No one wants to assist. No one wants to help. No one wants to support the vision. And then ca me yik nongo kom dano mit pe tuko tuko. Yela di ben labongo wan. Ah, God. Labongo wan kono lyel-li pe pe ogene, olyel pe otimme. Cito ka nongo yweka dong i nge lacen. You could have done something with someone when he was still alive. You never know, you could have changed the destination. You could have actually done something to alter. That is one thing that haunts me till today, today, today. Larema mo, an pud anongo tic manyen. I was rushing. Nongo myero waring wacit pa bor i community dialogue mo. Ento pien ni larema ni an aneno angeyo ni i kit style wa me lok ka wacito ka lok wario when I saw her the best thing ma atimo en me ngweco cito aneko wiya pe amoto. Little did I know she was going to the hospital. Kare man she was scheduled for an operation, surgery. O kunu just 2-3 hours later on i caa ma an aweyo pe amoto aa acito pien dong atye ka laro cawa tic tic manyen ma an pud bene na no myero arune acit iye aweyo lawota pe amoto aa acito arune pi tic. What happened? 2-3 hours later on, I received a call that she has passed on. That haunts me a lot. Yeah, it's not easy. It's not easy. It haunts me a lot. So now, like that got me thinking. What if onongo acung aloko kwede ka gwok onyo owaca ni etye cito for surgery? What if ka onongo aloko kwede, aloko tamme? Could have stayed strong during the surgery because of lok ma an aloko bote. So, guys, thank you. Let me just read and I go. I know it's a pot thing. It's just It's a whole mess, you know. Uh, all right. Okay. Um, all right, Paul, tye ka waco ni, oh, sorry, God have mercy. Thank you. I know it's about the accident. And then Aquat is saying coin support. I think that's what it's saying. And then Lela Wilbert, Lele Wilbert, when I'm watching now. Thank you. Thank you for watching. And Brenda is here saying, Akita Brenda, I'm watching from Namugongo. Thanks. Thank you. K K E Crystal wa Kicha Kicha Bear the Bear Loko Him Kome. Yeah, like oh yes, I understand what she said. And then there is this one here from John Ojara Matiga Wani Winy maber latin wa pwoc dit ento nge ni society ma oket okay nge ni society ma oket tero kare ba pe kikwan akwana an inter okay integrator integration a matter document yeah yeah thank you thank you thank you for saying this thank you and I just want to say guys I really appreciate what each and every one of you has done okay I really really appreciate I really appreciate you know I hope to be back here soon yeah probably thank you Acholi pi kutte, mero ngena acholi pi kutte. Acholi pi temme, mero ngena acholi pi temme. Acholi pi kutte, mero ngena acholi pi kutte. Acholi pi temme, mero ngena acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants.